Ngena sisi. Wow, iyaphinda isulu. Oh lo wethu bensebhizi. Yo, molweni sisi. Molweni wethu sisi. We right. Siyaphila wethu intombi njani wena? Siyaphila. Yewethu, wemntana mina. Wena ungawathi uphinde ubuye ntombi ndalinda. Hey, ngiyabuyela endlini nami kaloku sisi. Iwazi kaloku uba ndilindele mna ubuye kaloku uzoshuba kwakusenzeka nto kwamedem wakho. Hey, intombi. Nami ndafika ndabaza abantu. Ndabuyela endlini nami. Nje kanjalo? Andibazanga ke. Hayi ntombi, hayi kaloku ndeziba okwanyamalala mntakaba. Hayi wethu ngiyabalalanga ntombi. Ntombi, yesana usebenzile. Awuyityanga lekhethe imali kaphaka. Mkhulu nangumzi. Hayi bo uyayibala. Hey, abantu bangathi uyadlala. Hayi bangathi uyadlala. Nina nonke ke lelali niyandidelela. Baba, isuitcase le. Oh, yeyam kaloku isuitcase le. Itheni hayi bo. Undizihlala isuitcase nimbasi iwardrobe. Hayi bo. Hayi bo ndeze ibeke ngathi yafika noluntu la suitcase. Yes. Hey! Hayi ke sisi. Utheni na? Kwaxhafilile kwazi toys. Hayi wafana ufumana lo msebenzi kaphakama wena. Yinto kuzibhedi kuni. Hayi bo. Hayi noluntu. Wafuthanisela umntana ngento umntana wabani lo? Hayi bo ndimfuthanisela ngolele lo mntana. Ngoxelele ubeke ingqamelelo. Uzibeke ngokwakhe. Hayi, kawuvuke. Kawuvuke. Vuka. Hayi noluntu kwenza kanto. Wafana nawe lo mntana. Ngantoni? Hayi ba umboni. Noluntu ngathi kanothatha abantwana babantu. Into nondafika uxhasile ufihlile wenza ntoni? Ungusiphokazi mumba ngubani mamakho mntana? Noluntu. Unomntana kanti? Hayi wethu sisi masihlale phansi. Hayi noluntu ntombi umntu wonke umfihle. Andimfihlanga. Kuthini ungamfihli? Khawuhlale phansi. Hayi ba kuthini ungamfihli? Hayi thuba nomsindo sengxama ngomsindo sisi. Kuthini ungamfihli? Umntu wonke ingathi ufihla uthoni? Andimfihlanga ebelele la mntwana. Hayi bo kaloku noluntu sikwazi ungena mntana. Ayikho elihlobo uyicinga ngalo wena. Andizange ndimlahle lo mntana. Usuka phi? Ngoku ke behlala nodaba wakhe. Kulo tatakhe. Andizange ndimlahle sisi. Yewethu kunani umntana angazi kuzokuvakashela nange-weekend. Hayi ke awuzundibuza imibuzo emingako ndikuxelela umntana zange ndimlahle. Ndamshiya kulo tatakhe. Uziswe ngudade boyise wakhe apha. Ngoku ufuna uthini? Hayi man, hayi noluntu kho uhlambuluke kube kanye nje. Samaria la. Lo mntana lona ayingenga lamhlawe engena nona lamfazi phakaphakathi. Oh, umbonile. Hayi bo, ufonelwe ndim kaloku wena. Wambonile na uba nguye lo. Ndimaze nguye lo. Manje ngisithi ngimuntu ojonga indaba zabantu kanti nani? Hayi bo sisi, ufonelwe ndim kaloku. Ndathi uyoqonda bakwenzeka ntoni. Ngoku wambona uba nguluhleli pha ebhedini lo mntana. Hayi bo nguye lo, aniphazami nento zenzele lonke nguye lo.
Nguyeke. Xa uzusokudala kwisi. Yisisi umuntu wonke umfihle. Ndimfihle phi? Ndithi ndambeka kulo tatakhe. Ndimfihle phi? Ubungaka ube pillowcase umfihle. Hayi ulele kaloku noba indlela akhuliswe ngayo phaa kulo tatakhe. Wow! Awukhohlakele sisi. Ndikhohlakele ndibulele. Awukhohlakele. Yabona wena uyafana nse nala medem wakho xa unode ufihle umuntu. Umane usixala ngoba sizele sitsophululuthi kodwa umuntu wonke ndimfihle phi? Hayi hamba sisi akhona ngamjulela mayibhedi yampuma wethu. Hayi suka. Phuma ngcoli. Uyafana Hamba. Akanibona moya kwabani na? Phuma eyadini yami. Hamba. Kena boy. Hey, John. Right for dinner. Hayi nami. Yo, andilahli. Hayibo. Ulahla into? Ndihambe ndibuzisa ingxaki apha and wow, abantu banikhomba ngapha abanye banikhomba ngapha. Ndawenza ukujonga. Ndibene senza ubona ngoku. Ya, andiphathele into. Bendiphekile. Wena? Yeah. Bendiphekile but ke yamuzi mama akathanda ukutya kwam ethi ndigalele ityiwe eninzi unezamotsi zakhe yabo so qala ndiphathele. But nami into zotsha ndiyazi. Masithembe ke. Uba ngabana ayigalanga kakhulu ithi. Yona. Wow, so safumana ifowuni call ngala day. Uma esikolweni umama wayemthatha phandle erush uba sikhawuleze kuthiwa kukho abantu. Action. So ndiqala manje ndizojonga ke ubunjani. Unjani? Hayi ndi-right boy. Yona. Ya, bomi buyaqhubeka. Yani, yo, ndabi excited kuthiwa uboyile. Then xa ndifika endlini ndifika edolweni. Wow, ndaphela ndetyhafa futhi. Yeah. Noma nizokhangela ingxaki yabo. Fika ndakhangela apha. Hey, abantu balapha kule ndawo bayenzisa. Khonjo ngapha, bheke ngapha, khonjo ngapha, bheke ngapha. Hayi bo, ba-serious. Hayi ba-serious. Ngoba bangabuza kulo athomye phaa. Ndihambe ngqongqoze bathi hayi kho lapha kupha. Yo, ndingene kwimizi ngi-3 before ndizofika apha. Yeah. It's nice seeing you. Uphekile na? Ndandiphekile, yawo. Ndiphekile. But ndiyanoma kukutya okunetyiwe eninzi okanye kunancasa ngoba mukhalaza oko. Iyakhala. Ifaka ityiwe iyakhalaza. Yayena angayifaki iyakhalaza. Uyazi into endiyivuyelayo? Yona. Kuba wena into wafunda upheka ekugqibeleni. Nothi ekugqibeleni. Wena? Bendikwazi upheka mna yabo. Yabo, xa ndikwazi upheka bendithanda la recipe yakho ndiyazothanda uyenza yabo. Ingxaki ugalela kamnandi ispice wena. Kanti uma ndigalela ispice angimejaration, ndithatha ispice ndiphokoze kanti emizini. Ndithathe ityiwa ndiphokoze emizini kanti. Yabo. So kuyafana ke ngoku kuba Sipho? yabo, iyafana ngathi andikwazi upheka mos xa ndizokwenza kanjalo because ndimiksamisa yonke into. Ndicinge ngondleliyo hamba nganyama nokuqa kakhulu phinde ndigalele iswekile futhi kwenzela izoba sitya. Hayi ke uzawufunda wena esiba ixesha lihamba. Yeah. Ndiyabulela mani ngoba undicingele umphathele ukuthi. Ndiyathemba kuzoqala. Yebo ne? I know kuzoqala she my promise. Yo, nemotsi ngomedem wakho phaa endidika. Yo. Ngomedem wami endimo wandigxotha kaloku mama. Ex-medem. Masibe phofu silibala ngayo ngoku. Masilibale. Yabo. Masilibale. Iyaglow. Mna noglow. Ndimdala kangaka ugenti glow. No, abantu abadala bayaglowa kahle kahle yabo. Because yabo uyazithitivate mama. Hayi Sipho. Awuziyekeli yabo. Asentshonyani ke ngoku yabo sentiyathitivate. Ayikho laa nto ithi no man ngonolonto lona omdala obekade esenze izanto zakhe uba hayi uthumede yabo. Asekho ezaziyebi yabo yaziglowela ngoku. Yazama uqhubekeka nangona ndingenamsebenzi nje bona. I know. Action.
Ndiyazama boy uqhubekeka nangona ke kungekho umsebenzi. Yebo ne. I know. La mama phana oko yabongo ngimo andi ngapha. Yo msebenzi. Enoza kukwazi Sipho. Ndibuye esikolweni ngela nizwe Sipho ya yadika lando. Oko yo ngafana ngapha oko umsebenzi. Buye esikolweni thi ngisaqala ukuvula incwadi. Yesipho ihlala lapha lena. Yo ndibele enhloko. Yo. Anyway wena usaqhuma kahle esikolweni. No, kuyafundeka. Kuyafundeka. Ngizela ngokuphindele ke futhi esikolweni. Yeah. Kwahlwa kwa. Suma wona ufunda incwadi zakho. Ngingase ndibabethe bonke phakathi class bayahleba okanye ndibadubule ndenze noba yintoni manje yo bayahleba ndava ngenye imini pha bahleba sogquma ulwazi wahamba wayexelela pha khona naye ngicafisa ngiphoxa hayi ufunda incwadi zakho wena uzopasa nansi into yile esikolweni yabo ndiyafunda zona no choice ngiyazama. Action. Ke ngoku eza kuba sithetha ngam ndibuyele esikolweni so wena izothi neyakhe plan ke Action. Sipho uxelela inyani ndoda andikabi na plan. Ndingavuya nobuthi ungandithethela lapha kumama kwaphi nangithathe back ngoba umsebenzi wami ndiyakukhumbula. Futhi ke enye into ebalelwe ndikhulula wena. Bendiqondile soze ngafika apho bendiqonda. So nami ndiyakhumbula yo ndiyakhumbula yabonga ukanami uncokola pha ndihlala ndilawo. Hayi ndodana. Unanto oncokola. No. But ke iyazazi za special moments. Ngihlale pha ngicinga oh god if usisigogo beke labo benza ngokola naye. But ke like now yapha yaboxona yapha koyi nafike pha uthethe naye yamazi mosiyazazi soft points zakhe lamama cofa pha atsho naye bayo ayinoluntu hayi abegolozi yamazi mos sihleli nguye so now if ungayapha uthethe naye nozo understand nami ndizothetha naye pressa nizokwenza sure ndiyakuva boy ngizicela nezanto zakhe drama yo ndiyakhumbula collection yabonga ngiqoyo bhala ngoku xa inofika pha yo ndingayintoni ndithi ndifike pha eyadini ngaphakathi yo andikhawuleza ndiseza pha egeyithini Sipho Sipho kahle no bye isikhaftini nazo zosithatha ngenye imini ne ungabhaqwa kodwa umede ndizothini no akazosinaka soloko ndimo andimosi mhlamba nezitya bye ne bye You're right. Usaqombelela ngenzeke izolo. Hayi kaloku ndothukile kaloku. Eyona nto indothusayo ke ngoku kuba thina sobabe nakho nto singaxelelana yona. Hayi yiyo ndothusayo. Hayi ndothukile sisi. So waqonda mawugubhulula ibhedi zakwami wena. Hayi bo sisi bendilungisa indlela ibihleli imiqamelo. Le nto uqala uvuze kuyenze kwami. Xa ubona ikomityi phezu kwetafile uyithatha bendingazi uba ndirongo. Akukhawuxole kaloku. Hayi ndingxaki nawe sisi. Qha ngenye imini Iwesi kaloku hlukana uthi xa ungene endlini yam ufike ugubhule into zakwami. Iwesi kaloku. Andinamntu othetha. Iwesi ke ngoku xa ndizawuqunjelwa nangoku ke ngoku ngophakama ngapha nithi mandibheke ngapha. Mhlawumbi umede ngowendawuleqa. Ke ngoku nawe ukweli qelo lithi mawutsho wam. Noluntu ntombi ndizazotshisela umsi. Hayi bo. Wena Ndizawuzotshiselwa umsi. utshisa umzi ngubani? Unozipho usuka phi izolo? Kondiphuma
Noziphi uyafika phaya endlini. Ngicela ngento yoba ngabana bendingeniselwe imeeting. Hayi, ungenza imeeting? Yho, Phi? Hey! Mandihlale phansi kodwa ndiyazi uba bandifuna nabandala. Isono sam siyintoni? Uthini na? Uthwasakalutho. Hey, iindaba zalelana. Kuthiwa bekukho imeeting. Kulaa nomcondwana. Unomhlomo kaphakathi. Lo unengqondo ngathi ngithekwana. Hayi, Kuthiwa indlu ibigcwele ezamfomfe. uthina kwapha kum? Nawe uyafaka. Hayi. Andazi ke wena ke noba ubhaselwe lusana na. Uyafaka. Ndiwuxelele. Yewethu, uthi bathi bazakutshisela umsi? Bathi bazawunditshisela indlu. Ndikhona nabantwana bam. Kuthiwa mandibheke phi ndibulale bani? Kubani ondibulalileyo noluntu? Khawundixelele. Kubani lo ndimbulalileyo? Ndenze ntoni? Bandifuna ntoni abantu bale tsomo? Bandifuna ntoni sisi? Ndizawubheka ngaphi? Ndizawubheka ngaphi noluntu? Ndizawubheka ngaphi sisi? Yeyi, yonke le nto uthi ngulana ongcondwana uyixhome kamede. Ndikuxelela ngaye. Ndikuxelela ngaye. Hayi, nandifakazi, ndiyathetha apha undibona? Iigame zantoni khona ezo? Zintoni ezo? Hayi, ndikuqhelanga nokuqhelanga ngathi. Hayi, Uthini na sisi? hayi andiyazi. Yho. Hayi, andiyazi. Ndazi. Ndizawubheka ngaphi? Ekhaya kaloku kukho elanxila lingimalume. Hayi, Ngoba kaloku umalume ulinxila uyosibhebhetha kuloo ndlu nango-1. khawumeke lo nozipho wakhona ebekuphathela indaba uthebephi yena ngokutshona? Uthebe lapho kaloku. Oh, Yeyi. Hayi ndandithetha kuthiwa ndizawulutsho. Benze ntoni abantwana bam noluntu? Yintoni le bayenzileyo? hayi, Yho, uncamisi. ndenze ntoni? Ityala kukuba kupasa ulutho. Ukuba kupasa ulutho. Sendide ndihambe ndihlalelwe imeeting kule tsomo. Kuthi ubugcwele uthe momo, kungekho nendawo yokuphefumla kulaa ronto. Ndamkrokrela ke laa mingcondwana lo, andiqala umbona pha. Ndamkrokrela, ukhona into erongo ngayo. Yho, sisi. Yho. Oh, wangatshisa indlu yam ukuphela kwayo uba ndawuphinda ndiyokhenga ntoni. Hayi. Ibethuni, uphi lo? Sifuna lo. Sizomthatha ngoku. Hey. Isa.
Lo mama lona ubulele abantwana bethu. Uyabagqiba abantwana bethu lo mama lo. Phakathi! Phakathi! Sisi, ndicela uthetha ngokwami. Lo mama lona sidicide ukumtshisa namhlanje. Abantwana bethu baphelile. Okokuqala, umyeni wama namyeni ngenxa yakhe. Okwesibini, namntana esikomntana mzanga phasi esikolweni ngenxa yakhe. Umntana waphakama next door kwami akapasanga. Umntana wami esikolweni Basutho wakhe. Ngoku sidicide into yobana thina singabahlali belali simfake ipetrol. Sanukwenza le nto Offices, Frasity. Abukho Udala simangala sisi. Udala sisiwami simangala. Nimangala kubani? Wasibona. Ufuna sisi. Uthini usibona? Wena uqhora ishoya lona bangabana nomfazi lana ngomthaka. Hawu usibona kudala esithi sisi. Uthini? Usibona. Makabe.